Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurli dengue case chungsangda ngashar khavai hānghaira. Meiteibing ST list li zangkhavai kapo maram Centre akhokabingli khangasan haophok haira. Manipur sorkarna fund mishokra kaji tui mida state highways li economic blockade sākasā khuishok haira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao Iknguiru L Shimray ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipurli dengue case chungsang mamanda khalei theikhuida ngashar khavai sorkarna hāngmathin haira. Health Minister Dr. Sapam Ranjan kala State Health Department Authority zangda dengue angaret chi mathālāk eina pāhaira, la chungsangda khalei theilala yaruina panic masālu, kha khamkhui khavaili ngachonlu da hānga. Health Minister Dr. Sapam Ranjan na kahāng, aruirui dengue cases 358 theikhui haira. Kazāt hi mangayao khavai awareness mira kala precautionary measures la chekchinmeikhuida lei da hānga. Districts kaikhali dengue cases kachung leiya, la kaikhali case maleimana da Dr. Ranjan na kahāng, Tengnoupal District li dengue case 111 theikhui haira. Dengue hi hachangna phungkazat kazāt akhana. Churachandpur District li case 38 leihaira. Imphal West li 36, Thoubal District li 10, Kakching li kathum kala Ukhrul District li khani detect sāhaira da hānga. Health Department na dengue ngarar khavai sāda khalei hili kazāt chi kathāda kashok khala yaruina kathei darkar sāya da awareness hina khamataiyana da hānga. Dengue hi viral infection hachangna makeilaga kakazāna. Kha kazāt chi hachang saikorana phungkazat maningmana, matailāk eina hachang yur Aedes aegypti mosquitoes la marakhali Aedes albopictus yurna phungzata. Health Minister na kahāng tara tharlala ngarungpam kahai flower pots la water storage tanks kathāli hachang pharilsang zarda dengue mayāsang khavai apong ngasāya. Tara tanks asham makāla kasing hi maphāmana da hānga. Health Department wui experts bingna press conference li kahāng, dengue kazāt kaphunga hachang chi ngayāshong maningla ngashun ngahai zata, kala yaruina kashap eina tangda kangkhanla singlu da hāngsanga. Meiteina Scheduled Tribes li zangkhavai poda khalei maram chi Centre wui akhokabing zangda ngasanphok haira. Manipur Minister Thongam Biswajit na kahāng, Scheduled Tribe Demand Committee of Manipur, STDCM na thānda poda khalei Meiteibing Scheduled Tribes list sangmi khavai maram chi Prime Minister Narendra Modi eina Union Home Minister Amit Shah zangda Central leaders bingli khararchan sāhaira. Chief Minister N Biren Singh na thānda Minister for Power, Forest, Environment and Climate Change, Agriculture, Science and Technology zangda state wui team na STDCM na poda khalei maram chi Central leaders bingli khangazek tharan Central leader bing china kakhalanla makhalanmana, la yangkakhaila mayangkhaimana da hānga. Kaphā shokra kachi ningai eina pamlu da sorkarna STDCM li hānghaira. Biswajit na kahāng, Meitei hi kasāngkha unreserved or general category eina leihaokada Meiteibing tribals lākna kachili doubt leida khaleina kala Meiteinaobingli ST status milaga jatyur kateili sāzang ngasakki kachiva mashokmangmara da hānga. Inner Line Permit, ILP la extend sāmi, implement sāmihaira kachi hāngda poda khalei chi ngayi akha mira da STDCM li hānga. STDCM kala long katei zangda Meitei ST list li zangkhavai demand kasā Biswajit wui shim Sam Jenthong li vāda memorandum la pāmi kahaina. Chithāda minister kateili kakatom poda committee china minister phangāli memorandum mihaira. All Manipur Tribals Development and Grievances Forum, AMTDGF na indefinite blockade haikasā chi khuishok haira. Manipur wui National Highways khaninili economic blockade sākasā chi sorkarna lupā crore 150 mishok haora da tui khami eina khuishokmi kahaina jiya. Lupā chi MGNREGA wui vang state wui districts 16li miki kachina, kala taida khalei fund balance chi maron maron phase wise eina zingkum 10 eina tangda tharmi haora da state sorkarna tui mihaira da forum china hānga. Blockade kasā forum chiwui phungvabing kala chili kakatomnao kaikhali police na tukhui haowa jiya. Athumli khi condition khamaparla chihomi khavai kala phungvabingwui tungli arrest warrant issue sākahai chi withdraw sāmilu da police li pohaira da forum chiwui Vice President Sekhosat Kipgen na hānga. State sorkarna MGNREGA fund miran mami kashokwui vang economic blockade sāda AMDDGF wui mi tharuk Senapati kala Kangpokpi districts wui eina tukhui kahaina jiya. Self Help Group mapung phāda pheikar kakhuiwui chānjam sāda Ukhrul Town li khalei Self Help Group mathuk SHG na Capital City, Pink City li tour kupsang kahai pao samphangda lei. Mathuk SHG na 2001 kum Tangkhul Shanao Longna kakatom kakathong atamli semda Shanao SHG group chili mi maga zanga, member bing chi zingkum 36 eina 60 wui alungli leingarok sera. Group china member avava lupā maga eina invest kasā haophoklaga adarnao zangda chishut mamanda chiwuila ngashai kakhui chi ungkazang eina makrei khamui sem, thangthangwui ngalang kapheiva, bazar day makhokmida athumwui shom shirin khuirāngarok, athei arai eina kashim khaneng semda yorkhui mamana jiya. Chithāda athumwui fund teomamei kazemkhui mamanda rāya, athum kachunga lairik mathāda makatamnao luiva hantuthap lingda langkapheina, kala SHG haokaphok atamli athum kachungawuili rice cooker la dinner set mathāda maleingarok sāmana. Kha member kachiva ara rice cooker, plate set, hot case, blanket hikathā hi mathuisang kakhui samphang haira da hānga. Mathuk SHG na chithāda shongza rākahaiwui alungli honjingjing leikasā ngalei hiwui apam ngatateidali yaokakhui samphangda Delhi kakā samphang haira. Apam yaokakhui chi athumna zingkum maga kada ning dolan semda rāhaira kasāna jiya. Athumna Agra wui Taj Mahal la vāyangkhui haira, Jantar Mantar, Amber Fort, Hawa Mahal, Jal Mahal kala City Palace, Jaipur lila khavā samphanga. Delhi li 4D movie yangkakhuila samphangla, kaikhana phaolāk kahai Sarojini Market lila vākhui kala Delhi li pamda khalei naongarāli kangaso kapam atamla samphanga da ringkaphā atam ngasāya jiya. Trip khavā chiwui vang member kachivali lupā 50,000 fund wui eina khuishokmiya, kala athumwui khaung khavā chi NEFY holiday na ngarānmiya da hānga. Mathuk SHG wui member Wanthing Zimik na kahāng, ithumwui yaruipānli shimot kachungkacha shanao sanna sā, yarui kazip, shakazā, kathi kasārli khavā kala vākhangachon chilala shanaona ot ngarut tarākha khui, langkapheinao, khanganao chilala shanaona zangda lei hikathā hi exposure hi shanao sanwui vang kannālāka da hāngsanga. Mathuk SHG na rākhara atamli coastal pamvak yaovāra da leida lei. Pao hi Ukhrul Times wui eina kakhuina. Ukhrul Autonomous District Council Teachers Association na makhok khami khare Literary Meet 2022 aya Town Hall li mayon haira. Program chili recitation, talent show kala spelling bee ngahānkhuikaya. Kazip chili Ukhrul ADC Chief Executive Officer MCS David Kashungnaona masowo sā, kala ADC Additional Chief Executive Officer Ladies Rukuik na khayawo sāda vāzanga. ADC Education Inspector Somi Raising la vāzanga. Literary Meet chili Council School 165 wui ngachaili worshim 48 na sharuk khuiya. Education Inspector Somi Raising na khamatuili kahāng, naongarāna mi thuingasāda scientist, engineer shokda khalei saikora hi chishutmebingna class li tamchitheida khalei kala chishutme china sāda khalei asak avat saikora chi nao china theikhui tamkhuida chikathā kakashung mi thuikhangasāna. Naoshinaoli tamkhami chitharan Vareli haokaphokla katangla horsangda naongarāwuili kaphā tamchithei phalungra da Raising na kasatsanga. Khakhali leida khalei worshipwui naongarā mirin semmida tuntun shanshan otram ngathada naongarāli tamchitheimida khalei chishutmebing saikorali ningkashi sokhangai ADC Additional Chief Executive Officer Ladies Rukuina phongshok haira. Mikumo akha sāda lairik tamphalungra, kha lairik katam mang china mashapmana, Vareli kathei yarui alungli zangkathei mi ngasāphalungra kachi hānga. Council School 165 wui alungli ojā sāda khalei saikoralila aman kasaka naongarābingli ngakuimi tamchitheimi khavai rāhai kahai hi saklāk eina phaningda naongarāna samphangran education chi misirlu da ADC Additional CEO na kapo sāhaira. Ukhrul ADC Chief Executive Officer David Kashungnaona khamatuili kahāng, Literary program singkakāwui ningrinva naongarāwui moral mathāsang kala reisang khavaiwui vangna. Worshim magada chishatna rāngarumda khaleiwui ningyāng khaung phongkashok eina ngasoda, government wui eina computer samphanghaiakha, worshim magada chishat chili computer avava ripmira da hānghaira. Makathei makathem khaleiwui vang eina maningla ithumwui alungli nisha shikachin addiction khalei hikathāwui vang challenges leidalei. Chiwui vang katamnaobingna aja rāthei rātamkhui kahai chi arema mangasā ngasakla, ngasotnao ava avā ramnaobingli khamathā chi ungsāchitheilu da kashungnaona kathong haira. Worshimli tharkhamatheng chi khamataiya kaji hāngda, worshim kachivana tharkhamatheng shurkhavai sālu, la katamnaobingna worshimwui kayāng khareili awonli ngaroklu da Ukhrul ADC CEO na hāngsanga. Ana kahāng kala tharkhamatheng kashur makashur theikhui khavai worshimbingli inspection rārā sāra kajila Ukhrul ADC CEO china hānga. Ukhrul District Teachers Welfare Association, UDTWA wui ngachāshing longshim ajawui tarik 11 thang pamra da langchin sāhaira. Half Yearly Assembly chi UDTWA Conference Hall li ngathor pung 11:30 li haophokra jiya. Longshim chiwui agenda ajawui tarik 9wui alungli misangpaira da UDTWA Assembly Affairs Speaker na kachishat mishokda kazip chili rāzang khavai khangahot mishoka. Weaving tamkhangaibingwui vang VVT na certificate course kum akhawui vang shomidalei. Kachikathāna training chili zangngaiakha application form VVT office wui eina khuipaira da VVT Ukhrul Administration Manager wui shong eina kachishat shokhaira. Maram chi kupmeithei khavai 8796637154 li ngahānvāpaira. Weaving Training Certificate Course chi VVT campus li rungmiki kajina, course chi khalem eina miki kajina. Hāngda khalei hi zingkum Marun February 2023 wui eina haophokda 2024 kum Tharao January eina tangki kajina. VVT na kum kachida certificate course rungmichinga, 2021 to 22 wui course kupsanguda rākhara session li zangkhangaibingwui vang shokhamina da hānga. VVT wui Handloom Training Centre hi Ukhrulli handloom training haophok khareli zanga. Porompat-li Carnicos na Cancer Hospital semda khalei, kala New Checkon li Government Quarter semda khalei, aya CM N Biren Singh na inspect vāsāhaira. Cancer arishing chi zingkum mayo kachāng tharkat kakhavai rinda lei da hānga. State li cancer hospital khalei hi ridawui eina ningchāng kasāna da state wui richumnaobing cancer ngahākhavai ayar ngaleili kashokwui kasak kachot chi khangkhui khami ngasāra da Chief Minister N Biren Singh na hānga. Cancer arishing chi PPP model eina state sorkar kala Carnicos Healthcare ngashiklaga kasemna. Arishing chi semkuphailaga CMHT, PMJAY la sorkar schemes katei singpai khavai empanel sāhaora da CM na hānga. New Checkon li Government Quarter semda khalei chili zingkum mayo kachāng kupsanghaora da hāngda lei. Chili blocks chungmei semkalaga 2024 kum yaruili miphokhaora jiya. Rida single housing quarters leikasā chi HUDCO wui loan khuilaga building facilities kathar G+6 building semda lei jiya. Complex chi semkup kahai tharan housing quarters makhaleiwui issue 70 to 80% suitāmei haora da CM na hānga. Inspection khavā chili Chief Minister li ngasoda Minister L Susindro Meitei, Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar kala officials kateila vāya. North East Region li International MSME Conference aya kazipda Textiles, Commerce and Industry Minister Nemcha Kipgen na masowo sāda vāzanga. Kazip chi Federation of Industry and Commerce of North Eastern Region, FINER na MSME Development Institute eina Department of Commerce and Industries wui kakatom zangda Hotel Classic Grande Imphal li rungmiya. Industry Minister Nemcha Kipgen na kahāng, chikathā conference china state wui ngakheikang kahai industries la cultural heritage, handloom and textiles, handicrafts la kashak kazā chithei khavai apam khami ngasāya. Manipur wui local entrepreneurs okathui apam kateiwui phāmeikap kaji asak shikhui khavai la phākhamei practices hi hili khalei resources li shichin khavai apong samphangda Minister na hānga. State wui bio resources shānglāk eina leida khalei kaji hāngda Manipur li kahā ayur 55 kāda leida lei, kala chi kashak kazā, kashin kachon, composites, kala pāng ot kasāli shichin kapaina da Kipgenna hānga. Manipurli biodiversity tarākha leida aromatic la medicinal plants leida khalei chi pharmaceutical industries na mathālāk eina shichinkhui kapaina da hāngsanga. Gujaratli Morbi thong tektada kongli tāzang kahai search operation kasā ngasāmhaira. Majju kong kakān British atamwui thong chi tektada chiwui eina mi kathi 135 kākahaina. Search operation phangā thang sālaga Gujarat sorkarna ngasām ngasak kahaina. Mathang chi kaphā haokaphok chi pemthang State Commissioner of Relief Harshad Patelna Morbili vāda search operation ngasām khavai jizumi kahaina. Kha precautionary measure sāda local fire brigade, State Disaster Response Force kala National Disaster Response Force wui team avava kala shatpam chili pamsāra da hānga. Inspector General of Rajkot Range Ashok Kumar Yadavna kahāng, record athishurda mi shimānda khaleiva maleimana, kha kachikathāna ningkhamaongla kala shat chili zangkhamarao mi masamphangrang kaji leiakha rāhāngpaishona jiya. Thong katekwui case li police na mi chikoli tukhuida 304, culpable homicide not amounting to murder zangda Indian Penal Code wui azingli book sāsirhaira da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipurli dengue case chungsangda ngashar khavai hānghaira. Meiteibing ST list li zangkhavai kapo maram centre akhokabingli khangasan haophok haira. Manipur sorkarna fund mishokra kaji tui mida state highways li economic blockade sākasā khuishok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.